ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб обуначаи муҳтарам, ҳама каса хубанд? Инҷан имрӯз 14 июни соли 2025 сол 10 дона хона ҳасту 1 дона замин эълон мекунем. Тамошо кунед, беҳтарин наворшид, хонаҳои арзон, хонаҳои назди ҳавлигӣ, квартираҳои фурӯшӣ ва замини фурӯшӣ аст, ки баҳри шумо пешкаш мекунем ва дӯстон барои реклама рақамҳоро мегузорем. Хона, замин, мошин, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, реклама карда фурӯшта мегузорем. бардор азиз, баъдан дӯстон дар аму таги комментария нависен аз куҷо, аз кадом территорияҳо то чанд сомона шумо дар хона дар корай, замин, квартира дар корай нависонда монед. Худо хоҳад аз рӯи комментҳо шумо ҳаракат кардан навори байдинара пешкаш мекунем. дӯстон азиз, ба ҳам хотир пешакӣ навор дар лайкора монед, дар канал подписатсия кунед. чӣ молу маҳсулоти фурӯшӣ боша ҳаракат карда видеонавор карда рӯй кунед. дӯстон чем суратҳои холи видеонавор карда партоен рекламаи хушро кунед дар ютубу, тиктоки, инстаграм. навора сар мекунед, тамошо кунед. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем, ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауд ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямои Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷойи Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон мебарад. бародар азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. марамат срочно боротона занг дада рой кунед. бародар азиз, дӯстони азиз, якумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. навора тамошо кунед, акамон ба мо ангуштош ишора кард. хона дар куҷо ҳай, квартира дар кадом территория ҳай, худшон фаҳмондагиам мақсад нишон даган. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, дар Профисоюз. сехонагаи масоҳати 65 метри квадрата. ана ҳамин домда дӯстон хонаи мо қарор дорад. чӣ хел нигоҳ кунед, чӣ хел ҷои обод, ҷои беҳтарин бо нархи дастрас, не ки бо нарх ҳамсоз ай. успед кунед, якам шида занг занед, иншоалло беҳтарин квартира. сехонагаи 65 квадрата дар Профисоюз, доми 16 этажа, хона дар 10 этаж. хуб, наздики беморхона, наздики прокуратура, масҷид 700 метр, садик 200 метр, техпаспорт дора. ремонти хона чӣ хел мебинам, хеле ҳолат беҳтарин ҳолат. дома соли 2005 сохтага бо хишт. нарх 560 000 сомон ба доллар 56 000 доллар. дӯстон, марамат худотон боз пурсон шен, ҳамроҳи соҳибмулк рақамҳои WhatsApp 3750 мегузорем. кадомитон занг мезанем, мегӯем ки аз канали Сауд ТВ занг заресем. хулас дӯстон, марамат худотон пурсон шен. якта лайк монен, нависен, комментария кунен, аз куҷо то чанд сума хона навор кунем. бачаҳо комментҳои шуморо жад мекунем. дуюмин замини фурӯшӣ имрӯзаи мо. бачакҳое ки аз Ҳисор заминхар буден, ку замини арзон кофтен, ман навориш кардам. замини фурӯшӣ аст, ки дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Қипчоқ. нарх 80 000 сомонӣ, 8 сотиқ замин барои 4 ё 5 хона. дӯстони азиз, бетон рехтагӣ, об ва свет дора. мардум ҳама навхона ҳам зиндагӣ доранд. дӯстон, соҳибмулк қайд карданд, ки барои маълумоти пра занг бизананд, боз муомила мекунем, не ки адресои праша метем. инами замин дар ҳамин ҷо қарор дорад. одамое ки аз Ҳисор заминхар буден, аз номи канали мо Сауд ТВ дӯстон занг бизанед. барои 4-5 хона бетон рехтагӣ тайёр, мардуми зиндагӣ дора, об свет дора. марамат худтон пурсон бишен. дӯстон азиз, сеюмин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, ки масоҳати 8 сотиқ замин дораву 4 ҳуҷрагаҳай. ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбур дар Данғара. нархи арзоне, ки деҳаи Шаҳбур дар ҷойгир аст. 4 хонага 8 сотиқа, монтажи свет кадагиай, шкатур кадагиай. нархи хона 145 000 сомониай. воз муомилаи соз дорам. адресҳои праша, рақамҳои 5057 WhatsApp дора. худотон занг занед, муомила кунед. лайкотона монед, дар канал обуна шен, хонаҳотона видеонавор карда партоен, рекламаи фасон карда фурӯшта бигузорем. бародар азиз, баъдан дӯстон дар аму таги коммент нависен, аз кадом тирҳои хона навор кунем, хонаҳо чӣ хеле маъқул шид, арзонан, қиматан,
фикротона нависонда бигзорем бача азиз. چهارمین خانه فروشی نزدیک حولگی دوستان عزیز. خانه فروشی نزدیک حولگی 2 etaje مساحتی 6 سوتیق زمین 3 حجرگاه کردگی دوستان عزیز. عین حال در ناحیه رودکی در محله دریابود دوستان عزیز. منرخی دسترس. السلام علیکم. میگه که حولی 10 چهای در رودکی محله دریابود участке سراب در جایگیر است. تبارات لنینگراد خریدار انیق زنگ بزنه. نرخ 265,000 سومانی های 6 سوتیق زمین 2 etaje 3 کامناتگاه خداتان دوستان پرسان بشین. از سعودو تیوی نوار کردن اعلان کردن خانه ها سعودوگر رو با خریدار یعنی که شناس کردن وظیفه سعودو تیوی. این مسئله او دوستان. این طرفش کار شما میتونین زنگ بزنین. کدام خانه ای که اعلان میکنیم تماشا کنیم با دقت. خانه هایی که معقول تان باشه شما پرسان شنه معقول باشه بگیرین جا. میگذاریم با پنجمین خانه فروشی نزدیک حولگی. بچکای فرخورم جاین دروازه را بینین زبور را بینین چه خیلی زورا نرخی ساز نکی. خانه نزدیک حولگی مساحتی 8 سوتیقه 4 حجرگاه پشتی زپرفکه ها ناحیه فرخور. السلام علیکم مردمی خانه خر میگه. فروشی خانه فروشی داریم در ناحیه فرخور عبارت از 4 خانگاه 8 سوتیقه حولی. خب حولی محکم کردگی سوید پستیانی دوره پشتی زپرفکه ها 250,000 سوم نرخش با سودای ساز داره. دوستان میگذاریم به ششمین خانه فروشی نزدیک حولگی. خانه نزدیک حولگی است که در ناحیه فرخور باز. خانه دروازش 4 حجرگاه مساحتی 8 سوتیقه جماعتی دهات استقلال دهه نور شرق میگه کم سمول ناحیه فرخور فروشی بود تمام شرایط های لازمه از جمله نگاه کننده حولی را بینین چایلو بیکران ریمونت های مقصد بد نیست سازای با لیمنی برای زندگی تیار. نمی حالت حولی هم اکس تیاشکش 60-70% دوستان عزیز خداتون باز پسانشن 260,000 سوم باز سودای ساز داره. مرامت معلوماتی بیشترش بگیرین. آدرس های خانه هاتون دوستان حرکت کرده پرا نویسنده روی کنین. خانه کجا دای چند سومای چند سوتیقه چند خانه های حجت سرتیفیکاتوش گپ زنین. خانه هاتون حرکت کرده تمام قسمتش ویدیو نوار کرده پرتین چند دو صورت خالی ویدیو نواری خشرو کرده روی کنین. سعودو تیوی رکلامای پسانش میکنه و فروشته میگذاره برادر عزیز. میگذاریم به هفتمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که یک کامناتگاه کوارتیره در سوکولنی اتاژ 24 کوادراته ناحیه سینا شهر دوشنبه زرافشانده قرار داره برادر عزیز. تخپاس برداره اتابلینیا هستای سوکولنی پویون یکم اتاژ نه اکو پادوال تاگی یکم اتاژ آخری نرخی میشیدگی 215,000 سومان دیگر سودو نمیشه. معلوماتی پرا در واتساپ 2480 میتونین دوستان زنگ بزنین. 215,000 سومانی 24 کوادراته یک حجرگاه در سوکولنی اتاژ. خداتون دوستان پرسان بشین. دیگه چیکار کنیم؟ یک تا لایک کنین در کانال ما پادپیسات سکنین. دوستان عزیز خب نواروی پیشینه نواروی بعدینه را تماشا کنین. همش بهترین خانه ها در این روزا نواروی بعدینه پیشینه همشون خلاص به منفعت خودمون. خانه های ارزانی فروشی در کانال سعودو تیوی. میگذاریم به هشتمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که در امی دوم قرار داره برادر عزیز. دو کامناتگاه مساحتی 60 کوادراته 4 etaژ نزدیک پلیکلینیکا. خانه در حالتی کروبکا سودو میشوه. شهر حصار نزدیک پلیکلینیکا. فروشی در حصار. خانه کروبکا بوده دارای 2 تا لیفت زمانوی دارد. دو خانگاه بوده در 4 etaژ جایگیر است دوستان عزیز. نرخ برای یک کوادرات $450 توغری میگیره. نرخ همی کوارتیره دوستان 60 کوادراتش 275,000 سومانی که با سودای سازدار دوستان عزیز
барвақт худотон боз пурсон шен. Ҳамаша аз номи канали Сауду ТВ занг зада мешавад. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшии имрӯзамон. Квартираи фурӯшӣ аз сайти дукомнатага квартира дар 7 этаж 52 метри квадратӣ дар Бустон, шаҳри Бустон, Чкаловск, Победа 33 дар Бустон қарор дорад. Нарх 295,000 дар ватсапшон муроҷиат бикунед. Срочна фурӯшии духонагаи дар 7 этаж буда Победа 33 Ғалаба дӯстон азиз, ба Ғалаба 33. Мактаб наздик, автобус маршрутка сад маршруткаи 3, масҷид наздик, ипотека ҳам мешава, ада мешава дӯстон азиз. Агар каме пултон нараса муомила мекунем. Хулас дӯстон азиз, дар WhatsApp 65 57 WhatsApp яхиршай занг занен, маслиҳат кунен. Иншоалло муомила ин чизи хубе дӯстон азиз. Ҳамин хонafурӯша мо дар муроҷиат мекунем, муомила мекунем, кош ноб мекунем. Шумо ҳам аз ҷумла занг занен, маслиҳат кунен аз уми канали Сауду ТВ чақчақ кунем бачо. Ба ҳам хотир ҳаракат када навори мо дастгирӣ кунен, лайкора гузорен, баъдан хонаҳоро баъзу тамошо кунен. Мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом ба 2 этаж знака бинем. Як комната квартира 2 этаж 40 квадрата, ноҳияи Абдурахмон Ҷомӣ, ноҳияи Ёвон. Ноҳияи Ёвони Абдурахмони Ҷомӣ мегӯям, хеле адрес хулос бача азиз. Кӯчаи Абдурахмони Ҷомӣ, қафои ҳайкали Модар. ҳамин Ёвона ё ки Ваҳдатай, хулас дӯстон, ҳайкали Модар дар Ваҳдат нест. ҳамин адресотона ҳаракат кунен бачаҳо, ча пира нависондароӣ кунен. бовар кунен даже хонда намешава. баъзеҳошон менависанд, мақсад муроҷиат мекунанд, адресора нимкола менависанд, дигар ҷавоб наметиҳанд. вақти монтаж мо мешава, дигар ответ ҳам наметиҳанд. хоб яъне ки мега ки кӯчаи Абдурахмони Ҷомӣ, қафои ҳайкали Модар, ноҳияи Ёвон мега. 2 этажа 40 квадрата, як ҳуҷрага. 2 этажда 40 квадрата, як ҳуҷрагай, масоат 40 квадрата. марамах худотон пурсон шуд бача азиз. Кам беш хатагиё мешава, ай ҳаматон узр бачаҳо. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшии имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як комната квартира 1 этаж 35 метри квадратӣ, 12-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. нарх 280,000 сум. ватсапшон мегзарем занг бизанед. адрес 12-ум микрорайон, доми 30, якхонагӣ 35 квадратаи тақрибан дӯстон азиз. 1 этаж, хуб доми 5 Сауду ТВ-ра тамошо мекунем бача азиз.